Bienvenido sana naende omanchumuligeria asentunde ndetomeranire asembeo imbeo morori Obwansu Bw'Esabato aswasoire ntunda elia Amaegerio yeles ndo kwaregania senchira yobo kirano nyara koba gusanga amanaint omagani omorisio nyara koba gakuruga igensa ya devotion amonya ronte nga abarisi bane mombeka se amasabo na wato moroberio woko ba persons people andengana watu moroberio benyangi baraga ko korekana na wono jenga na bole ora best kapo bono kora mudenyo gocha chitariki 10 nalia bate umuligo yo mona benyangi yes next month just like Monday. Yes, era Monday. It will be on a Monday. Yes. Nalia bate umoroberio benyangi otwariga ne twensi asobwa masingi njoma chere. Yako yibukorera. Taliare tu matega nyakwega. Very. Kage tu español de kadi. Kabisa. Yora sana kira tokora basaba ito. Toliyo machere. Toliyo machere. Kira tokora basaba ito ako kinayo. Matene serikane amachokore to go benchira ke teiga requirement chirie ngaki okora nga bange bono ba go kiribokiriga. Nyumenga ne lietara bako ba implemented inga ose 50,000 je certificate na vitu binde iga. Ono serikali ya ete na neteliba kagiteiga ya public participation na umusa onye kwalenge tayari iraliba geli urende ona gachiba sene chinga chikore wasinga konyara certificate ya marriage ya nyoma tolingo chikoli ko abantu machere yes bono iga eri kichibese chiringa chigo kanwari watoni general yes watoni general Esabato igaleria abantu bakorire gosasima eto mwanchinga na royo kolenya eyine nyangi ukore to chiete nyoma manya tobo ke magwa ko ngoro morisi abangana babo twaro bo I think is also a good option ekera bange bakorigererie nyangi baranga igwaga netie budget maybe ya 500,000 kire gendo gya kinire ocha gukuminga bono rende na rinde lionsi ningenda matabe mukie bagi acha tuchako bogima obempororo omayete into to kwebeka sengenje ya culture ya itonga na injiendo rekana saba chinsema chinde bana America okurangeria basandi bawe best man best maid oreta na no morisio na bantu babiri batatu bari close friends na pastor moikaranze babakorera inyangi my certificate na mwakorera inyangi no reception nothing bukuru mwiranenka a very simple bona sengi jututaite na intutorore kanenga nere kala na komenta na yuma yetese seita yes atu analite buno korangeria abantu abange buno baguja barore ne buno bakubibiye go bichieto lakini ga ese nyangi ya seita ebiego bigocha so muntu okorrekana nkwenyarari noro mutaka buna biego biteyo buno kwenyara bune biego bimentete gwitani na nimichange gokorekana sense yaitu okwaye guna abantu bakomanyete gongo gwiyanja nkoro toigwanja muntu mutaka tugwanja muntu mutinengo wa abasai moigure morisia ochora angeli ganga best couple omorisia na pastor nchuga na bairi babere no menye kenyoro senyora akeruo tenga moigwa na bokwaranga okorenga nga gwakoretaiga yani okore nyangi utari gutorangeria anyway good morning happy sabbath okoriganiria senchira yobo ikiranum ime Amaegerio ye lesson ase timu ya ne barisi ngimenya le kope ikirana igaiga na kwene kebona ngosanga tore amuna barabo morisi Dominico posira tokwani happy sabbath yo murigereria karibu nande asa Amaegerio lesson tobwaterana gwika omayo bimono kigima morisia zedekaya omana nabakwe karibu omwana omintase okwera kweritukuria rero no manno itaye gwisiko no banene asi amangana tuguchikwigera bimono kigima bono morisia Dominic ndege tena nchongali gani nkwani mwancho murigereria karibu sana Ndizi TV bono ase inchira yabena ase chumeli andota inga yarenge tutatu kumwariga ni meyo muroberio Obwansu Bw'Esabato asenjera yabene umurisia amisi atukwani asenjera yabene tainga ikwarengi bimono asante sana na simeka na njemete na genda somotimoko omokea ngwe wiki yamo niyo nashirikete ase kanisa yane yobuoyo ere aseseme ya Kiogoro magaya yenga ruanga tira uchia se seito
maite na njini mbwata seito morisia Sikuru. yes nyali bali Yo masabara Masai, mbasharo okora kabwate mungwa. abakoranga senguru mata sokuru era ngo dictate anyway ekarana igategaria boss pimbanga tamaiga bante ngumuraria ke nayo tukora Ndizi TV umano ito roje gwachire gotokwani gaiga akigokwira na goso TV mali bakambona akibona guchikora so TV mali karaba eresa ke ngachi kamera nchiro jigonyo gotomusenjera gete agatenga otokwaniria balisia bali mo gusanga mona barabo ime yo murobiri Obwansu Bw'Esabato twanjira maiga biamono kegima umulisize getotora sogosaba chinga gitagoswa Amaegerio lesson tusabe Nyasaye tata iruti no manene bw'obugima bwaitu na ndasema mbito akwariganio ikakuruguru kubika obumenyi bwasigati yaitu ukwana mana intu kubwatikana muno ruchiri bia ribikiro bio bire bite neina asobosio bwe studio obatumie irio bwa ogwanja kwa okorekes chinkoro chiakero yomo yora abo mategererwa mang'ana aya gwitire sireteria Kristo Yesu motoria amen biamono kigima twakwariganio nabo gusanga kerengeri kiago amona intu wetera se namba esimi iregago ase TV yago nabo wetera se mitandao yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News nabo wetera se website yaito ya www.ndizitv.net rinde tunyara ko batokwegera ekirenge kenene abalisi bane butambe togoteba okoretera lesson mapema gamane bara ndo changa mapema ke no ntubwate kirenge kenene yo kone kinga kwanyare kuba ukwesomya abere atatu taragenda ase kanisa erindo chikoba gusanga muna bamino alikero kende are yengencho ase lesson ye weekend manage ko gara tugukuna maintu mapema ense ye moiga tokuna mira Amaegerio ye lesson tonyara ko batogusanga mona eboka naye kometa Ndizi TV ngo chakire lesson saa moja naye kanyagago kona gusibalika rero yago eturungi yago na kende amacha mabwatiga manyeterero abantu breakfast rero chindagera abantu maruira nchire abantu bariga nabonera montako bukunywa amacha mabwatiuka ando ne quality breakfast right bono kelira bako gutumia mambia bono ayekanya iga unyakurigereria ATV ageri nyara ko gwesemya na bari barwarete asinya gitari ni machi gitari chinge elda we want to recognize gitari chinge na enda nonye gitari ya moe magari ankara reception part of chi ward na bo chibere chi TV gari ko nyora baroire paroro bare abagwatani baito ko nyora ngachinga kichinde bako tokanya gitari abakori emeremo bagata Titukoria Sabato njembekere taseni Ndizi TV nyara ko bengo senigwa ime yo moroberio Obwansu Bw'Esabato so we recognize chinya gitari nabo igochi school nababwatani bande bonsi chinga chito bali bakwenekia munakire Sabato banyara ko bakobeka egetaseni Ndizi TV banyara ko bako seseniwa ase chumenya to ko begweto mulisia ndo kwanerete engana AM yarenge yo gosegeta in fact naje tukuringa Nyasaye nere kagenda takoba gagoto sira nago tusegeta sobo koreri ubu nyachieni nere no ari ne counterfeit yago tengo mulisi kurukia ndege mpaka Ndizi TV kire Sabato mampya kwanza ngekari gutu toramanyiririo rocho rugosenga yatete butukondo ichire ninki ikina bibirengere ne bire binyachieni era konya koreta mwanya bantu ekera kwanyare ko bagukwerwa nga kokorande mirimo eye ebitango mbirororo ilio gindiro na liko nya komonyera ngwanga ngwale gotiga rero nakina bintu binde agitoka nyara ko batu gutwara engana enenenga intwebuna abakristo ase orogendo rukwegena ugosegetana ngogana iri ororo tujara ko batu kwimukira ni kigurube uyo mindo gatenga iri ubure ayeta ko mocharo ko somota chwete igoro tujara ko batu gosirana twensia sobwa mogeko gera igoro ne yaito twensi ne yarenge engana enene itwana to batu ko nase ichumayetete Ngige gugosega yes etimati kona nakwa ne kusimulisia na mate kusimona ingige gosega kwamanya gokore mereme ya Nyasaye yes ebigo tosega twakore meremo ingige yasegete baria na intubono yanga kitogokora tobe motivated yes egere tokore meremo ya Nyasaye yamono kigimase echuma eye nigo tochikoba tokurigeria igoro ya nigo tochikurigeria igoro yengana emwamu egotanga obokoreri gochia ase omogisangio one obokoreri gochia ase omogisangio ne kebunge translation ya majetiko tima itase gesongo na kiega teba tebanga mission to my neighbor obokoreri gochia ase Muhammad na yare ko be kubyeyo riete rio Muhammad
naende no mugisangio no biko genda no biko endamo omonto mugusanga nere omonto mugusanga nere naende nakubo mwamatu right okay Gimono kigima sangio muamate okay amangana ya akwerana egeko omonto muramo nere mukonya gokoerera ni ase ebinto igaro mugisangio mugusanga rito mugisangio abanto bamaetenga n'omonto omokegoriu lakini rito mugisangio n'omonto mugusanga nere ebinto but bono in general tobeke oyu mwede ogwetana bono ekero mugusanga nere ebinto omonto mumanyaine thank you lakini ekero ogoteba omwamate umwamate nere n'omuntu orange naye mukonya koerera ni ebintu bono aye selesini yeiterie kare goteba omwamate buso mugisangio nigitaneti oyo orange nasure yes rero tokare gocha abantu bakorokwa abaamate baitu naende abagisangio baitu omonto onde bwensi oracha kogaramire ng'a gaki rero timbwati endagera nkwana komarona ritukerimo lakini ari enchara thank you enare kogenda esafaria nanyora ng'a naikire enchera nanyorera omobosokano igu nobokong'u bwari yes kwamategerera ate ng'a ibono kware goika nasegete yaebeire botuko ng'aki ogoika kwamwarigani orara mwao mambia kwamwa ebesa akurinire egari agende yabo mwamatu and mwasanga nere igo naendo omugisangio amina sana ekefunga kanege kunyara kwa bego torangoro ase gitabu kia Luka 10:25 ase Biblia gotabanga akairaneria mwanche omonene Nyasao nengoro yawe yonsi no moyo obwonsi ne chinguru chiao chionsi no bongaini bwa obwonsi na omugisangio buna bwianjete karibu sana Morisi engane etokorigereria asiritukeria rero omosa omonto oyo abantu bakorokwa abarisayo mbaringa abantu bogotemwa konene sana gochia ase Yesu bakanya Yesu kwonera n'abantu bakorokwa abasadukayo bakiririe neri bakareto mumura nayo osomerete ogochika gero omuburi lakini tayo kuburi kubuya kwoko matema amanya kumuburi ng'aki ngo amanya kumuburi okuburi okonene ng'a ase borori ng'ana rio manene isi Biblia ngochika kikoro okonene ase amachikonsi osinye ngendo kinda akore erinde nso asuburuti bwa kare na kare na Yesu ekera buri Yesu origereirie ore ng'ango ntemari ngendo kinda akore ng'akia ogosoma Yesu tachiete naende komatebie ng'a nkia gokora aye nakio ogosoma aye nakio manyete yakorae oike igore gekoya nomosomi bw'ering'ana nomomure obu narengo omosomi bw'ering'ana naende akaireneria eongosoma iga mwanche omonene Nyasaye nenkoro yao yonsi nomoyo obwensi echinguru chiao chionsi nebirengererio biao bwensi naende ogwakabere omwanche oyo omino nabweanchete Yesu amate gwakorire buya kwairaneirie buya mwana omino igo Yesu iga acha gotema Yesu naende Yesu amate bono iraneria ng'ering'ana erikwamburia abo nomanyete omomuro oyo akairaneria erio amang'ana ayabo nakwanete iga omonto tawanja Nyasaye nenkoro yaye yonsi nomoyo obwensi nechinguru chiaye chionsi naende enche eyo mwabuneri onye naende tachenire nobuya bwa Nyasaye Abatesaloniki yeritang'ani isano someke bunguke 23 goiketa 24 ororengo ng'aki omosombo Nyasaye Paulo agokwana igoro y'abantu bagoche goikire ekerenga agoche gwanja Nyasaye nenkoro yaye yonsi nomoyo oyo bwensi nechinguru chiaye chionsi naende anche ayo omwabo buna eanchete Abatesaloniki akabere Morisi entang'ani yeri entang'ani yes isano 23 23 osomeke bunguke oikike 24 Nyasaye omanyene omorembe abachene kigima na inwe abanyene morendwe ase meika
nemioyo na emebere na mobe motari na komocha ekero kyogocha kwa omonene waitu Yesu Kristo. Nyasaye bwo maremba abachene obachene obokurime yomanane ali Eden ekero Nyasaye gotakuri mwanya bantu rure ogura ase bibi manya bantu ali gotama ubuguma bwa mwanya bantu bwibibi no gotama kurwa somanane no buguma no muru obwanjeri bwa Nyasaye no guzikyo muntu acha asali no manene akaria mangana mororo agukworera Adam na agubanyare gotegerere ryugiri aye nekera abaira bunago chigotori gase gukia mwanya bantu obuye buri bategerera bogaso asikinkoro cyabo imbe bagaitaba bakero barabanyebi bagacha asale neriyo omanene akabaho gosemeria bona asiringa neritogo tebu ngumwancho manene nenkoro yawo yonsi no moyo bwensi ndechinguru chyo cyose ne bwanje omugisangi obuna bwanje taye bwikomanyene ndegende kirege komwase omunyebi gokora nagekora Kristo agukwana ase gitabu kia Yohana 15 ikibukie kiritanga rwikikiri ikia gatano oteba menye oteba inche no musabibu na ino ne chinsagia orosagi rota menye time yane rota anyare kwama igoro kurusugurwa ruturiko lakini orore ime yano manene yakororoseri oteba menye ime yane na inche menye ime yaino omanya watebe kero omonto akomenya ime yaye nera amenye ime yaye igakwama omanya gukurike mukia gatano kero kinta tosome inchentayo kende nkeri morakore Tabke Yohana 15 kemukia kia gatano osome kia kane kia gatano 15 gia kane gia gatano Biblia gotebanga menya ime yane na inche ime yaino unoro sagero tanyare kwa maruoka oronyene rotabeti ime aso musabibu nabo igona inwe mutamenyeti ime yane njeno musabibu na inwe ne chinsagia oyo omenyete ime yane na inche ime yaye oyo name mono ekiagera ntaiyo inche timukonyara gokora kende gyonsi pono ringa bwanje Nyasaye yokora omanene yakora korokyo bwanje ndibwaye kwa mabulyo manene kinko banyora otebe igene nyegene kwa mwegena kwegena kera ringana likurwa somonwaye kwa igore inchera oso ime yawo kera so irime yawo omanya gokokobwa okobwokoiga kwamanya kumuita abanyasaye nenkoro yawo yonse no moyo bwense naendo okobwa bw'ogwancha oyomino igo obwancha ni obo neke ugikurwa somanene tokoegwa ekero twitabire ringana riarure asomoni bwomanene yemono kigima omorisia obwanchani neke wakurwa asenyasaye nandike gocha kigima ekero twanyare koboto obwanchirana amono buyagwa omorisia ekero nanyara kobingorigeria ekifungekyo tikeri complete ntoko gasoma kere gekogera wancha omugisangio igekare the last phrase yebasi yo igona gekogera intunde nga mo emphasis ndo chigebekira soko mwancho monene then toise ko mwancho monene okoranga igera tobere aororo kigima ku extend obwanchani obo ochiase obugisangio ose omugisangio tarege kore Biblia yare goteba kurase tabgelinga akaireria mwanje omonene Nyasao nengoro yago yonsi no moyo bonsi ne chinguru chao chionsi no bongaini bwao bonsi na omugisangio unabweyanjete akeigo ike balance dirubeli tangani ya Yohana inye kemuke kemerongebere na kemo orobni balance yego jeseringa neri so bwenge kabisa gerubeli muri sekebe ndabona bwayarigania Yohana irubeli Yohana litanganire ngo muri inye kemuke kemerongebere na kemo yes 22 verse 21 and 22 verse 21 and and 20 and 21 omondo karatebe ni mwanjete Nyasaye naende ogeche to oyo mwabo oyo no munyamurimo ere oyo tamwanjeti oyo mwabo oyo ere oyo tamwanjeti oyo mwabo oyaroche ta konyara kumwanja Nyasaye oyatarochi okonakwo ogochika twairwe nere ere oyo mwanjete Nyasaye anche noyo mwabo boigo right karibu sana Marisa
igo anene kebunge kyo kya iranirie ensementangani kwa boringaki Yes. Ekero emvasi enene irenga noko mwanjororio nyasaye lakini ande kebunge kiraniri byangaki utarachi kuikera kotebanga no mwanjete nyasaye. Yes. You must prove kurekera ase Ogwanchoyo mi. oyu gwanchoyo Oyoroche. because oyoro ekwera nyasaye. Yes. Muna turae to we believe. Lakini ndomoro Tu anyakorra nyasaye. It's true. Nande tu believe tinga. Nyasaye gato bwekai. Unore ko manje unande ga nimba timetigo sono. Abonde Yes. una nyasaye. Bueno, the point I wanted to bring omorisio bakery obwengera kichi point njiro chiare ngeisato. Yes. Wanchu murigere linta to ma kebinte biga. Gende getangani etutakete kumanya into as Christians nga kitoko in health osinga kitoko nyorobo ruoti bwa kare na kare. Yes. Into buna ba Kristo na engane nene piyare nga eri tokoroka nga the major point nga kyo wanja obwanjani na riri ngana lyare nge lya iroborito aserese ni ito yechume. Yes. Na response cheito osa maira neria ito karato ko ira neria. Yes. Na ito ko ya where do we place our answers? Nduntonga nyasaye to so mo mundoria una mosomete no mulisia teba nyasaye rega ko mosoma na ko moira neria na como manyankia tagite na como ali swali iko mokora gento kieke. In other words aira neria weka. In other words, inga kyogo kora naye egere tuira neri korua segentuki ingana egentunkere nande kiagatatu kiarenge kyo mwerio nga kyogwanja njera kyogwanja omwali elio tonyoro buruti bwakananaka. Yes. The matter mwene ne pierese ni neringa ki ndota keire tu enstonya roburuti wakanana lakini ngitogo kora elitonya roburuti wakanana na kigekogera asekera gosoma 25 this wali nkoboli bulikara na lero tyo mulisia kwa na taito kwana pre because ukuni the Sunday then Monday I give the hands answer as we move forward. Igakari koboli liswali lireiga soma 25 Luka 26 Luka 10 narora omworokia bwa machiko agatenena akamotema okobora omworokia inginda akore nyoro bugima bwa kare na kare ere akamuboria asa machiko ingikelikire na kiogosoma akairaneria mwanche omonenya saone ngoro yawe yonsi no moyo obwonsi echinguru chao chionsi no bongaini bwa obwonsi na omugisangio buna bwiyanjete igago chakoboria nyasaye na kyogo koronyo regento kie aburuti bwa kare na kare. There are those things yata atakete kurwa chief kurwa sinyasa kero so 18 ngiago tebiruka Luka 18:18 it tells you what na ikiroro mulisia Biblia gotebaiga na omugambigete akamuboria omworokia omuya ningi ndakore inyare koba no mwando bwobugima bwa kare na kare. Yesu akamwiraneria naki okondoka omuya onde tari omuya utatiganya sai bweka kwamanyira amachiko totomana toita toiba totebo bolimo sikaiso na nyoko akabora ayonsi ninyabwatete korwa obwana bwane ekera Yesu ache koigwaya akamotebia egente kemo gekoremete onie ebiore nabyo byonsi kugabere abataka naye nobe nenibo igoro elio ochiche ontunyane inkieke Yesu komoro kiase 18 obwanchani togoteba ng'ano anjete nyasaye yes ekera abantu bakuraranjara. I'm sorry to even use the government togoteba ng'ano anjete nyasaye and your people are suffering then you are wrong. Ekogero obwanchani igobobwata mabebe na ramabera yes
ayaime ayaime mono ugo feel tokora mwana omino kabwato muchando muti egekogera ninki kwara mabeba ime. That is why sometimes ego gosukia kwanyora omuntu chandegete kwa mokonya togoteba ng'a ekaniso gochi ene iba yago moina igago twero igomenyete in a good house kwateba ng'a nonjete ngo nyasaye. This is what omosombo igwankare kubori this question, the same questions coming here noyo nere gagocha kubori the same question, lakini nataka toenda asi kitabu kia Ecclesiastes. Yes. Omorandia 3 verse 11 na James 4 verse 14. Kinkiarenga James kero kinkiabeta quoted ya seresen lakini omorandi kate ngankiarenga abo but nakereta because ke comment nayo murigirerio ra maswali ya kubori ngakie sako yareta asenjere ngaki omorandi egoteba tabu kyo morandia isato ikominemo morandia moristima dos kwanyore kwanyore na bogo soma tabu kyo morandia ngo moris morandia isato 11 akie goteba aikirororo morandia isato 11 James kero kinkia rura bwinye 14 igona ukiabwata mang'ana acherane tabu okorire kera egento kiabeire egesera asenga kiae naende obekire ime ase chingoro chia mwanyabanto engaki etabe no mwerio korende nonya nabo igo tibakonyara kumanya aya nyasaye akorete kurwa omochakano wiko mwerio murandi isato isato 11 yes soma James Nero 4 verse 14. Tabke Yakobo to kunyara komanya inyasa gokora onye turakora gento kie Yakobo irengo mulisa Yakobo that is inye 4:14 Biblia gotabaiga inwe timomanyeti ayarache ave ankyo obogimo bwino ninki nakinwe neritaturi rikorrekana asegeka egeke naenderia asira nabekorete the reason why ebunge bikoba quoted ya into komanya what is going to into mwanya bantu manyeti egekoba mambi nkwegi meritore watebanga ninganje te mwanya watebanga nimanyete nyasaye kwegi meria no enenibo wabekanga yene yane lakini kero gwakure kwanya kororundo kwenda nini I'm sorry moire na ararete kegoro kegoro no mwempio kabeire yes emia ke wikabona igana ande no are nivelia roseti no e na chita ne he died and anyway gakora gento kie egatigaraga. So that is why this question was very clear. Nyasaye nigako yo nigako takagotema nyasaye gotaka komanyanga kiari ngakinya saa goraki e trap bare kumubekera na yeso na ere bunaro mungaini ngakia correspond. Let's go to the response 26 kitabu kia Luka ngaki 10:26 ngaki yesa kumuiranere 10:26 kitabu kia Luka igako muira araria na yako muirania 10:26 Biblia gotabaiga era akamuburia ase amachiko ingikelikire na kyo gosoma akairaneria mwanche omonene nyasaye one ngoro yawe yonsi no moyo obwonsi ne chinguru chao chionsi no bongaino bwao bwonsi na omogisangio buna bweyanjete. Thank you. The same applied to 18:18 ngakia koiranerio mo saurio monda kwa bwatiri nabo bwatita machikonsi lakini ngayako moira genda samariko amachiko nabo goteba no wachete nyasaye amachiko no bwatete lakini are you doing gose goro mweoria yesu ni gako baira asamachiko ine like yako geroso me 2:16 John ngakia gote John 2:16 is it 2:16 ngakia gote Yohana 2:25 I'm sorry ngakia gote Yohana 2:25 Biblia gotebaiga all right bakaburia Yohana na kirende okobatiza onye ayetoli Kristo gose Elija gose omubani oria nkibata gete go achieve in that context
sometimes naboko bokoreri lakini nandonya turi ngaki akoiraneria no yerije yani John ngaki akoiraneria. The response is in the Bible. Yesu ni gakuba refer to what? To the Bible. A response ya botaringa abatebi ngabono kumete ko baturaba koiraneria. Nande kwanyoro muntu turasome buku ye manyabya kwamanya koiraneria omuntu rio kaigo no ane getari araria ebuku. The response ya Yesu ni gakubairani tu asamariko ngayama amachibonzi ya gotoka na asamariko. Tosome ase gitabu kya Bakorinto yeritangani isano yani 15:13 ekiki yarure ya series ni mwancho mo igereria Bakorinto yeritangani ngakiye gote ira ngomaliza ere 15:10 kefungo kya gatatu Biblia gote baiga ase kefungo kya gatatu 15 Bakorinto yeritangani na kiri 15 kefungo kya gatatu na kiri tangani na barenterete amangana na kiritanga na barenterete amangana aya na nyorete inche omonyene nga Kristo nigo akwete ase nchi bibito kuna mariko agoteba naenda gatinde kwa elia kaboka lituko lya gatatu kuna mariko agoteba amariko agoteba. So the only way turanyare kuiraneria abantu nayo tu are response ya go kuiraneria abantu egere baisanike na machibu ago it is going to the scripture no mo Kristo. Amina sana. Tibwanja kuiraneria otari ime ya gento kie ya Kristo tabua tibo mari kairanerie iko kuiraneria omondo tabanga ayana manganango yo morisi Pemano kegima omorisi mateo komenta ka anar kubika na ki mission ya Yesu obokoreri bwaye kurumo cyakano mpaka egitabu kyo mwaelio igore ya Yesu Kristo na indi buno murubiri bwo guturiza kukya mwanya wa. Amen. Omusao yo cyaga elo yeye igacha ni question yoko matemo manene testing no gotemuko na indi tayaroroka Matayo 22 nero gukurigirika mu kemeronge 35 na indi neri kirnero nga aba farisayo ne loya bagaja bakomatema Yesu papo mubulinga ngochika kikoroko nene bakonyogosetie trap egento kerenga ne trap babwate oyere abo orinkin ko ndakore so asoburutu bwakare na kare. Ase Matayo 25 nabo 22 igorororo kebungo kyo cya keremeronge 35 ogende guika emerongene igo bacha komatemo manene lakini wajakere meronge 35 abire Yesu kweraneri Matayo 22 37 yago tabaiga isina 35 igo bacha komatema soma ngo koraje ki 35 yomanya ko korende abafarisayo kero bache koiwanga Yesu obakiririe abasadukai bagasangerekana amo oyomo ase barabuo omonto bw'amachiko akamuboria ase okomotema omworokia ngochika ki kore okonena ase amachikonsi akamotebia mwancho omonenya sao nengoro yawe yonsi no moyo obwonsi ndobong'ani bwao bwonsi okonakwo ogochika okonene naende nako kweritang'ani yandera bakeme merongene no gwakabere kuwekaine na nokwo mwanche omogisangio buna bwianchete ase amachika yabere amachiko onsi nababani naro atenenerete bono gaigento Kristo atakakworo kingaki ase Biblia ngimagwechakiro mochakano mpaka omwaelio Nyasaye genta gukwana n'obwanchani obwanchani bwane gochia ase Nyasaye goikana ende bokune oyomi ntotemete gokomo oyomi tokumirana nonyi bakonya gwitie ebintu bindi gweta egento mone okorigeri kwae ninga Nyasaye n'obwanchani igorango Yohana eriruberie ritang'ani inye kemgo keki agatana kabiri osome pakege 10 osome pakege 10 iruberia Yohana ritang'ani inye
nebwata nabo mwanchora cyo somba ko maira kin somango ire nganga soma mulisia somi kia gatana kabiri gatana gato kianda na ikulu abanchani twanchane kiagero bwanchane nigo bokorwa asenya sai na kera oyo bwanchire oyiboirwe na nyasaye naende namo manyete nyasaye oyo tanjeti tamo manyete nyasaye kiagera nyasaye no bwanchani aserio obwanchani bwa nyasaye bwarokanire asetore nyasaye otumire omwana oye omumaima asense erinde tonyore obogima asare. Ponoga omusumbu nyasaye yoana agotubikira nga twanje na intu ase intwe ndaindo manya kwera nyuma ngaki na tateba ni twanjane onye toiboiri eria kabere na ndonyoro bwanje rikurwa ase nyasaye tukumenya bwanje yumino igoga ari akaro Yesu agotebia umusauri omo eloyeri nga o agoteba nga mwanje nyasaye ne nkoro yawe yonse no moyo obwensi na ndi bwanje yumino nkeri na ki to bwanje yumino onye toiboiri eria kabiri umanya kumanya nyasaye na geko era ekaro ndikode mwachita asi Yesu butuku kori yenjere yo gutore gandenga goikoiborwe eria kabiri kweboruri ya kabere neringa ki okomoa okomwige no monene nyasaye ekaro kwa mwigenire akomoika omoika nero koreto bwanjani ububika ime obwanjani no kwa makumoika ime yobuga mabumonto abagarati ne kango ke maronge bere na bibere yegateba nga no kwa makumoika na kuoko matunda aliacho igabanchwa ekero montaga tengo mondo mwanya bantu bwibi bancho yo mwabone gintu kereke kon oyo gwancha no yo iboiru no manene nyasaye amina sana oyo gwancha nekera iboiru na nyasaye oyo ro gwancha ni omonto rio na bwato kubugu gwancho yo mwabo imatigo somo ligereria na manyetenga twakunire ereseni yito bakatwakunire bakaritu kuri nimbwate getongo korera ekero nyasago akorangeria abaisiraeli kuru Misiri kubaira Kanani igabaite tiakabakorero nsi bakarukubwa kwaye akabarusi Misiri no koboko kwaye chinguru akabaite senyanje embalire ne chinguru chiaye agochika amacha atana ne kabara paka bakamba kungotenga ekeno ndetali bunuyo bono baikire ruru Deuteronomy 15:11 Pono manya watenga mwaro rubwanjane na aborokereirie lakini naende nkobekanda gotemwo kone na asegati yeino nga batakamba be amanaino matukonse so mangi gitabu ikyo tabu kya okoiranderera 15 koiranderera 15 kambuge 15 abataka mbaba asegati yeino amatukaino abataka tibakoera kurwa sense na sengenje yo nabachikire nga mobe nemyo yemerabu asogokonya abamino bare abataka na abare meire bare asense yaino amen igongo manene naendeka tubikira asense ye tenga nasijire kurusio bataka igababege to babo gotemo konene gocha story na ritora inyore nga naro ukubwo obonguma bw'omuntu ugwita asibibi no kwa magwa saitani me y'omuntu bwiyanjete negenda nyasata yatukurusi me yaito ne bongiti boli bugwiyanja obwinje boli me yaito nakibukubwa nintwe tokoro kigobwanja nyasatu oro kibuna atigete byonse agacha guturikia ngonyo otigire byonse ochire guturikia na atagete na indi mbwi yaya yetambuka woche ime yaito na ito tegeti byonse tomuriki nenjira ko yetambuke ngoeterasi abaminta ko bikabare n'ukugania ukugania ko kwabo kwagera ekero na inche na akoreiro yuminto erindegere obwanje liburi bwa nyasaye banyare kwa maime yane no ena abantu bagoja goswa iguru yagoteba narenge nenjara okangankanywa narenge nerango okangankario narenge nerango narenge getirianda nege kuruko gotemwa kubwanjani
monto tako monta machanyu tako moenda geraria mobekire chianga maroiri nyagitari akorekere gento ngonyu gwanjani mbori miyaye igegente ko omosombo yo nyasaye emeni omanene Yesu Kristo agokwaniro eloye inga kenda bono korebo tobwati kubwo gokora Yohane yemo 12 gatenga nabali bam those who received him Yohane injiri yemo 12 bali bamwiginete bamaete obugumo akabaukubwa goko babana ba nyasaye igokubwa gwogokora obwanjani oko na no kwa nyasaye egento kero no bikiriro gyokubwoko inere question yerenene Diemono kegima avalisia singencho ya okurigerere soni ya senchire boikera nkagetenga tuatemere kwenye mogani kabisa ingana yaringe omweli ogali ase 28 omaete omworokia oyebwa machiko gakare kwira niringa mwanche ngana ki ebibilia goteba na kiri chiko ligoteba Yesu na koreto chimata ali 28 akamotebia kwairanirie buya koraiga nario orachekare temaetirite orachekare inkiri minute that means na what meaning na okonyora oboruoti bwa kare na kare okonyora oboruoti bwa kare na kare na kikerekere entaite goteba nga this action yes yobwanchani imaite ngwata tore break ntaite to soma Isaiah 1:17 yes ekara obwato bwanchani bungombira iga byale binga timati uzinto bisome byonsi actions chiago nchikwane ras mobo muntu koru justice because that means onya kwanje toyo mino so make bunge ke Isaiah 1:17 Nasi ko konyora Jeremia na etugora Isaiah ngima ejigwate abingima nere kworkubuna tokwira na gochia so bwanje yeye mingima mworokereirie gokora ayare amaya rigia ayoboronge that is justice bakonye abo bagokorerwa bobe rwanerera chintakana na monyorere abo ababoraka oboronge bwabo monyorere ababoraka oboronge bwabo. Thank you. Igo the first thing ekero bwato bwanjani you must stand for justice y'abantu bonse. Yes. Otarigo kochora nga ningo gokora gento gieke ningo korwanere. In other words, justice must be there. I want to what a good Samaritan and all those other things. All right. But I want to say this. Also Jeremiah 22:16. Inkinere go totebia. Kitabu cha Yeremia 22:16 yego kuanaiga. He defended the cause of the poor and the needy, and so all went well. Is that not what I mean? Is that not what it means to know me? Eranigo arenge kona chaibina ebironge ase abataka na ase abaremerwa ase igo amangana akaba amayasare ine asogokora igo talirirorio okomanya inche nabo omonene okona komanya inche nabo omonene akwanire. Ezekiel 22:29 nero so many it's talking about. In other words, ayabuno muntu bene kwabekiri na position tabo muntu kurwanerereke ekene asikire tobo muntu obuna bobwanchani ebungo nebinge so make you I think into what I say at 10-12 tokatuara ekebungo kende Mark 6:8 tokatuara Zakaria 9 yani 7:9-10 na 3:5 ebunge nebinge lakini anta tosome ke mokera iga 22:29 kyo mweli okegimo muri sia togende somo timo Isaiah gotaba that not Ezekiel 22:29 ngakiye ko Ezekiel 22:29 na bie bibira agwe bibunge bina kwanire byonse ayonye gutageto bwanchani korango unego teba igo 22:9 22:9 ukwata umaliza 22 verse actually 29. All right, Biblia goteba iga abantu bense eyo bakorire obobe bwogochanda abande begeire obouri naende bachandira abataka na abaremeire boigo bakoreire abamenyi bobe batari noboronge bwogokorabo
Irabe gotoko bwo kotabanga no bwanchani obwate. Yes. Lakini ngyo gokora. Okunereria. Yes. Okunereria. Motakeirie aso bwanchani. Bwanchani mbobwati obunereria. Obwanchani mbobwati gukwane obolimo. Yes. Obwanchani mbobwati kogambo yomino. Obwanchani mbobwati koiyana emeri. Obwanchani mbobwati koitana ase emirimo ya omonene. Mbia mono morisi tegetegagenda somotimo ko chiatonyorire kegima. Yazire. Nyasaye abigete Abaisiraeli. Yes. Paulo kyobwanchani bwaye gekoro bakoreire. Obwanchani boiga bwa Nyasaye bokurukunga a response of appreciation. No goita bagukwira neri ngambi ya mono naro riraya gwankoreire. Bakorera abandi buna barora bakorera naraya esekiria gukwanira. Yes. Naba Kristo babikirwa asubusi bwense. Nyasaye barokiri obwanchani bwaye. Ekero bamoitebire n'omuturi obo obene bamanya korukia ense ng'a twarorire obuya obo n'ense nere emanye bona naraya Nyasaye aganete tokore nekenye yeite ebwate chikanisa chinyinge togochingirira kabisa ng'a tomoitebe tomonene lakini nane ebwate emechando eminge nabari bagochingirira nabo nabo bwate emechando emenene bareteire ense emechando emenene mono. Igo Nyasaye natagete toirane gochiasare horokinga twamoitabire. Amen. Amina sana abantu mbare batwetanaine bagende toko bakorerwa amabe na kero kende ntwe bori buna into ba Kristo gitambo kero ngero twanyare ko batukwira gotene na amo na abantu buna abo bagende toko bagwetera makongo bakorerwe amabe ase binyoro bito negeko gerekera tukurwa somo temo kontorigereria subwe kabisa umugano bwa ose omubayenoria bw'Omusamaria gendera kosanga kanagari kiaga munainte gosoma tore amabuli na nyare ko bagwikirana gaigana boigo ebirangari biao nagikwarigiretie lesson yago gwetera se namba yesimi ya SMS yera seti biago gwetera se mitandao ya Facebook, YouTube na boigo ensemo eri website yago tugende ase omotimo ko mwenge kigima gwera nande osengwera na tora sensemo ya gatatu ikara tora chiko batukuriria ensemo tegerete na boigo amabulio aino. Ndizi TV Obwansu Gusii. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose birigukorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire
Boigo na Bukugura Chikatin Roads, Hood Screws, Chigulu Chonsi, Door Locks, Pipe Wrench Spanners, Screwdrivers, Banyore, Old Sansura Building, Angena Kisii Main Bus Stage, Gusua Kisimi, Asenamba, Enotisano Nebre, Eye Mokianda, Inyeisano, Enotinye, Inyeisano Nemo, Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed cure, man cure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Ekimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'obalema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive. Obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriya gikurira y'obusera bw'Uburundi bw'Ekigali gya NTSA bw'yo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabo ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Nege nteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na nege nteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyo muchokisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyesano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Laboratory ya Dynapath nige bwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo sangu getangu kono unarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari tumuna atorito kurida marwiri na malaria kuri tore sukari twapima blood pressure kupima tore kidneys
kukumatochi liver function test zonsi bakoratori nkuru barobukorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology abo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bw'amabere, arthritis na yanda mange boigo nkorenka bare omubere bwensi asa amarwiri buna prostate cancer asa mange batalire imeju muchobosongo asa magacho asansura complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV, Obwansu, Gusii. Biamono ke gima nainde omwancho muriga sentunde toiranire ase Amaegerio yeleson magayukorwa ase omutimuko ane torino go semringa no gera tukoba go seseni gwa ko bwatikane meroberi to gera tukoba to kwarigana ni megata seni Ndizi TV twachaka no morobio devotion bono ni gotora asa Amaegerio yeleson go sotora sentunde gatata sto konyara koba boigo to kobaka omone noito wetera ase nchera ya matera na kigekogera ase ritko ria rero gutubwate omugeni kigimo itugocho gusanga munere igakoro kwa Lydia Scarlett Nyairabu uyore omoteria kangina omoteria amatera amange kigimanya rekobaga ko yarosia singinchi kumubako monene ngoikirana arigaiga ine studio asentunda ya gatatu ne omwerio toskagendra koba gukubwatia emeroberio tomariboriria go na kiro kende ekerengereri kiago gotara ngoroma tagoda segi nene no gogendonde ningwegenete nyasaone nasemeire ritukoriria riogotimoka kwa bachenu right ngatia matera amange kigima ayo anyarira koba ko yatera singincho yo kumubaka omonene omorisi utaragenda mutimuko ntwarigereria enchera tobwenete koba to kwyarigania nenchira tobwenta koba to kwena na response umwancho murigereria na barisi bane nabe kunyarekana ngana botora sobokori usase nyumba yo monene kurende ntubwati sababu orate nene igote benga ugo chakwane ase kanisa esabato ase sabato esababu enenere kurende enchera yesa nyatoko bakwereneria aborokia ababa machiko ababwato bumanyi obonene ababata assignment yarenge ngonkigima twarigereria Yohana nera bako kabako muburi ngariende nakinayo kariko batisa otarire ndo mubania Elia ulitomanyete na bande nakinande gekogera igo kero kende riburi ndiro riraburi gwe morisi onye tobwati obosera kwiringaneri nabikunyarikana ngakwanyara ko guturungana nagiokera abange banyariko bakwira na maiga aso kwegena kwabo montago kubori atana mera amenyete Nairobi ari montago kororera mabiro morisi nakibono ko ende kanisa kurumambia paka marago nakieko nyarika kwane Nairobi ye ne kanisa jete kogenda you know amabori gete kwarigenga kwane tubwati gasi endora akore tubwati biasara yora igore ominyoke mambiga entunde ri entanganio saa sime chisa chiriberesa toirane uigore biashara kwani inkio jete gokora Nairobi onye tubwati okwegena no musimamo oriete emeri mwancho murige na bukonyara ko guturunganirwa ase okwegena kwago turarigereria igoro ya omorenganio oria Bw'Esabato oyore ko bagukwanera igoro boigo chinchira anga mwanya bantu tugwenta ko batugusira abaminto bari bagenta ko bagwetera mako karibu morisi omwanjo mategereri tokurigeria sigetabu kia Luka 10 kibungu kia 25 na 3 nebirira kianda na bigotoretera ringana ririgiesa koiraniria ontaye toye soma ase Gusii na toye soma ase Kisongo soma anga sigetabu kia Luka tabu kia Luka morisi 10:28
ekerateba nga mwancho monenya sao ne nkoro yawe yonse no moyo obwensi akamotebia kwiraniirie buya koraiga na rio rachie kare. Isina 9 Omonto oria akarigia gwekora omonyene oboronge akaburia Yesu omogisangio one nereng'o. igesonge gatenga, but he wanted to justify himself, so he asked Jesus, and who is my neighbor? Created to justify myself, no wikingira ngandi. To yani ngati manyitinga ingoro mogisangione. Atagete ebekire ngande amangana gwante bina makonguti njiro chigoserinya manyiti. Na Yesu akamwiraniria omuntu oyo omona aringi igare koru Jerusalem okwenda Yeriko. Kaikanjira akanyora abauriri. Abauri bakamubwata bakamwita bakamubika mauti bakamurenyo bakamutigo gwitika manyinga. Yes. Nekero bakogenda omukwani nkwimukare neragende Jerusalem achiko kole mirimo yomanene. Kuona baratinda bapasa barero. Kaiko agaete nsemo agatigo omuntu urinsa ogwitika manyinga. Noyo nengo chare nero mulawi ne nahara gokora egasi buna abalisi bagokonya na abapasta. Yes. Nera agaete nseme akamutiga. Kurendo Mosamaria agachigucha. Abantu bakorukwa Abasamaria n'Abayahudi barenga ababisaba-nene. Bono buna barenga ababisaba-nene oyete chizi konya kweburi ng'Omuyahudi oyo itwa. Yes. Ng'akiga bono. Era akaimoka taji konya kuburi ng'a n'Omuyahudi n'Omusamaria ning'o. Akareta akamubwata, akamubuguria, akamwaka amafuta, akamubika ebunda yaye, akaramwakira amafuta, akamuira enyagitari erindegere aego treatment. Bono gagoteba Omusamaria Abayahudi mbamaetenga barabu n'Abasamaria baikogendamo. Kokora ase egitabu gekuruku Yohana 4 Yesu nara ase ensoka egesimba keri kia Yakobo. Ochirorore omokungu w'Abasamaria ogocha amotebi aye omokungu ng'amache enyu komoboria aye Omuyahudi naicho Omusamaria mbwamati kiboro Turigosanga amache nkwe tubwati bwamate igese picture ye oroche ng'a Abasamaria n'Abayahudi mbari kuigwanana babwatu obubisa bwa kare na kare lakini bagoteba ngusasima bari Nyasaye uri iguru buna nonye mbono ranyo ng'abantu mbari b'ikikanisa Abakristo Jino mo SDA, I no mo Catholic, usai no mo Pentecost, usai no mo Church of God, usiningo. Lakini katia abantu na Nyasaye uri yo mutogo sasi na Yesu gukorangiri. Umonda bwatu babisa ngori tayo yo mintu toka ende kanisa yamo. Turigo sanganere. Turigo sanganere. Inere ye iga Yesu agokwanera ga. Otaka koboro kiaganga nere tachiete kobori nganingo. Abanchwa ekero komiro omonto abe no Moisiramu are abe no Mokristare abe tamayeti dini ende yonse abe teiki lakini nabwata okogania egento number 1 Nyasaye akobekera kara akora kerie komokonya amang'ana yokoboringa ng'ayarwa eite ye question ya Nyasaye is your neighbor nero ibwata okogania ogokonya nara Yesu ataete koboroki ng'aki oyo okorokwe neighbor no muntu bwatu okogania buna Abayahudi batanjaine n'Abasamaria lakini okonyo Omusamaria obwatu okogania amokonye no Omusamaria okonyo Omuyahudi obwatu okogania amokonye ekene keireneria bono ekitokoroka obwanchani Abagalati 5 ngokie yasta somango ate sana ekitokoroka ng'anto mwigene tomonene ntomoitabete buno motori itobene aya naro omusombo Nyasaye gotokwanera igoro ya obwanchani bwekene obwanchani bwekene bogwenete koba ase chinkoro chiaito bogoikera okogani gwakera omonto regardless ng'a nkanisa kiagochia ngesaku kiakorwa nkini kiabwate nklasi kiari Abagalati 5 morisi isane kumgo ya gatana limo Biblia gatebaiga naki ase Kristo Yesu okwaroka tigogo konyorera kende gose ogotaroka kurendo kwegena okwo nakwo
gogo kora emeremo asobwanchani bono omusumbu Nyasaye Paulo iga ekera chagete kurandia abayahudi bari kubikira abantu bebusaku mwanya twarugiti togoso iguru Paulo kubatebia ebembwarugiti gusitutarugiti kitaikero kinyasa kurigiriria no mwigenete Yesu buno mutorio bono kwige no kugogo kore mbere mugwetera asobwanchani no kukuru ukwengenjo nga igogwancho mugisangio bunabwianjete ayebwe komanyane no musamaria aganjo montata amanyete obwato bugani pia mono sana tegete mulisia ngore the last verse. Yes. Or the last quote. Yes. Mo mtoyo moni gago divine. Ingana omuamato. Osomo gesangio. Osomo gesangio. Taibanga. Our neighbor is every person who needs our help. Our neighbor is every soul who is wounded and bruised by the adversary. Our neighbor is everyone who is the property of God. Right. Ondebwensi oyore enibo yomone igo anybody okorokunga mwanya bantu nigare gento kike regardless of color, regardless of race, regardless of creed, yani everything. Omuntu oyo nigare gento kike enibo yomone mulisi Piemono kegima nogo semeria nande no mugano maete na yurigereiri nande ndoche mulisia na nyurigere kurwa sense mutanya kurigereri nande kifunge kyo nchira kwanyare ko kerera nenchira kibwate amafundisho na kingobore nande emambi yabono mulisia is thing relevant ikira to kurigereria story yo musamaria is it possible nga intwa sobo kali bwitu bwakera lituko buna mwanya bantu nababwatani ba Kristo tuabire bari banyatoko bagweta kegera ntwateba uyo nyatoko bagweta umutangani akabogerera igarenge ari mukwani no mukwani nabwatiri bagarine nekegima ryogokonya bono na kioroche because nje ndoche nga igere kina uriyo expected yanyare ko bakwena no bokonyi is it possible nere practical so bugama bweta bakira lituko tukwanerenga ne yaba listo koleleso actually tari omugano gwo musamali batagete tware gotanga in these present days umusamali bwekene norori bono to yende practically kanisa ngonyoro rumuntu mutakosireriwo bae niyo muberepi kanisa tarore kanete those things do happen practically in some churches mwanya to ikwenyara yes lakini yeto kenkwenyara arenge and that is why now nabali yango tabanganya kore mulisi in your church to a standard yoko kore binto bunebi because if you will just be pending to follow people okonyoro so ete indibai because no nyore onyoyo wakare kwenyara yoria bantu mbato ko ni chigari netaka igo molisi bagote baiga na bokonyoro molisi agote no da matangazo sabato ego chati tori go sanga ase kanisa bobwate kana labda nonye no bokoreri bwito tigo montaru suwese kansere nene usono morandia airu ase kenyoru kia batakata igo chikonyora kende yoko nyo monta korengere ngate igwanje kwa Nyasaye okurigeria abantu abange atete kwa nese kanse abantu abange bali bakwenyara ese gutoka nabwato bokongu baramukonyi lakini umururio Nyasaye nkiringa ki nonye nabataka babataka nawo burandi bwitu buri I so practically ase kanisa ye abantu abange barenge abantu bari kiremera abantu aba bakamanya ko isolate bono abantu aba bande batari class yeke kiabo bagafeel they are not part of yogo sasima we kanise and actually they moved out to the church yare ko accommodate abantu aba buna bakora tentu kike unabale that means ekamanya ko irani abantu aba ekanise yengaki kayira ni sobo korere because anene toikeire na intu naba Kristo togotwara egento tokoroka partiality nakiko tware ko gero ubwanjani mbubwene tiko twara one for example to practical example nkoenda kwale kanisa mulisi naye kwale kuchikorana kwanyolura abantu banyora accident isa
naye kwabarorire nkyo ubone tagokora abukora akonya omanye lakini kurwo nkyo korarengereri ayo gukura mona abantu baje obatigere Achire gochia. orabinyoka gochiara orabinyoka gochia kanisa. So practically Yes. this is what you are doing. Get that to your neighbor. Your neighbor na bumanyeta akorarancha lakini ngwanya ko mwana nenda Biamano kegi matatu turarigirira gati ya maburi gaiga nari gaiga okorokwa Oscar Pierre asante sana Peter. Good morning, happy Sabbath kusemo chia Masai Mara ere agotebanga igatabu kia Filipi ibere ngigotse gotose getabu na intwe abakristo gatarigoria na uriko rase aba Filipi ibere inye turarigirira ororo ibere inye Paura kukwata. Yes. Biblia gotabaiga Ndikatange bwatane kurusa to na lito Jakera ekamogutira igonga mwakera nyasaye onenga mbuya mono ekero nkoba inyura ekiagera botambe asogo sabakwane ni igongo basabera inwe mwensi no mogoko nabego tabaigo ekiagera botambe asogo sabakwane pire ngaburi aba Filipi ibere inye na kekinaza nga wasomire fine sorry kero omonto tarigereria ebinto biaye omonyene kurende arigererie ebinto biabande yes tegetengeranire kera omonto tarigererie ebinto biaye omonyene kurende arigererie ebinto biabande chakere keritangani kigiakana na biakoreta mangana alright gaki gakorabe okoremia konde wonsi ase Kristo ogochanchima kwobwanchani ose okobwatana kwomoika karabe amabera ande onsi n'amabebe ikirania omogoko one asokoba nokorengereria okuoko na obwanchani obomo mobe n'omwoyo oyomo na okorengereria okomo timo okora ingana rinde rionsi ase okwegenera na ase okwenenia korende ase oboitongo kero omonto abare abande ng'a nabayakobua ere omonyene kero omonto tarigererie ebinto biaya omonyene korende arigererie ebinto biabande selfish yekareko discourage bono igento musombo nyasaye Paura gukwana yes nakikeri Yesu naenda atebetenga muntu nde bwensi origeti guntunya tigeange ekane abugori umusaraba oye antunye kera lituko asenjerende nga asobogoma bwaitu buna abakristo ebintu mbire bikobokonyora asende dabinko bekensemo ndigie bya Kristo ne bya Kristo no bwanjani bogwikera abantu bose. In other words to our self interest otie interest y'abantu bonse beka interest y'abantu bande first before your interest. Bimonoke Gimakunga Junior, happy Sabbath day in Ndizi TV. Alongside the chosen man of God in the studio, this is Freddy Shabik 001. Kwagotevano walichinsemo cha Kawa Barracks together with my colleagues alongside Captain Onderi Paul tuned into the last dot of the program. Amaegerio lesson. We are really thankful for your commitment to ensure that we have received the first-hand information before the disasters come out. Brother Josephat, I salute all the Ndizi TV fans without forgetting my family lovely wife, Biamono Sana Akunga Junior, Shabik 001, singing cho ya ujumbe yago, nalika kuruka Morin Kerubo, happy Sabbath, I'm watching Chinsa Moche Saudia to Savirani, ina intutonyole obosupole Bogo Sasima, watching live kuru Mombasa, Kenya, asante sana, yakoro kukopa, tikadida kopa. And then nalika oyonde waziri mkuu, good morning all Kisii and Jesus name, happy Sabbath, live listening, lesson from Doha, Qatar. Richard Mangi, happy Sabbath kuruwe county ya Nyeri na Evans Mokua kurwa Emomo Saiba Keroka chinsemo chirichakira kakoteba Sabato inkia. Petra Mokira, happy Sabbath, asante sana. Rose Michiemo, happy Sabbath, uchia se abalisia se studio. Akotebanga koganeria abashiriki bonsi ba Maseno University Sabato ingia. Teresa Kemunto
gati ya bande abange abagotebanga niko bagenda tukoba kubwatia Amaegerio leso nande banyala ko bagosenigwa to mosomi happy Sabbath kuruba boma bacho nyaigwa chinsemo chenyamira no mweni Mofat kuru chinsemo jana ibasha gati ya mashabiki ya mange yagotebanga no agenda tukoba ko sesenigwa imeyo moroberio Obwansu Bw'Esabato anena Amaegerio leso temete ngana yo mweleke gimo molisi ndo chinga kichitu cherere goteba kurwa se ngana ya neo mwari ase egetabu keria kiamara auta nanga tima itianga some so I will come to put you on trial against those who defraud reparers of their wages who oppress the widows and the fatherless and depress the foreigners go so wingi pinki tete goteba ingana tuoligereri no bwanchani likonyoro buruti bwa kale na kale lazima tutwara obwanchani obwanchani ni bobokoa abande ogosemeria obwanchani tibuli kogera abande bafiri mbabwati obomenya sobo ikobwensi into twensi mnaba Kristo yato twara obwanchani bwobomo asoyomino totigobwe oria pia mono kegima Lucas ogori korwa bonyameuro omosocho Isabato njenua saba Kristo bagetai SDA lion sase bendera SDA lion ngundi nabo liyo Uganda SDA Yesu no muya otwancheire tunyara kabato gutwara ogosemeria imeyae muri sirengana lyo mwari kegima na ote abanga ense yene laboratory yes laboratory okoreta chi material otete go correct experiment kia go succeed yokorige ndo bakoreke reagent bare botumia kwabika ukobekembe experiment kia ongeko naende go ikutware instructions inga reagent getugutumire ndo ngera geronyore amatoke aramaya omona no toiru muikoma chenu mune reagent ya gokore mirimo isi chinkoro cheiteri ndo bwanjani buri boruke yes onye to gutumia chinguru cheito chi experiment kirinya sawa kora ime yeito ngekoba lakini to komo bugimo bwitu ngato muika origerie sekanisi eri ntanga ni bina tuarigeri kurwa samagera tuarigeri kurumaiga ekero baganyirite ngankwa gutoreta reagent yo muikoma chenu amatoke aringira ebikone kumoimokereri iguru obaremereria okorera bonds bunire na inde basaba byikerana na intu nyasa otoire omoika na araganiti na noro nero rato konya sama tukayo mwaerio tuikira ligokora obwanja gwa tata pia mono abarisia nyasa bakonye pia mona singincho kwerwa na kweneke ngana inu mwanya ko muwikira na kire Sabato asingincho gusangara umwanchwa umurigeria anene asa Amaegerio yeleso nikimokwira na sobo kole shikanisa chino kwa niaba ya seni kia Ndizi TV komuranje mutwirira maigaito job kurwa nyakoe agoteba ngoganiria ekanisa ya muturu SDA Sabato engiyangati ande abange lakini nyora nga kurumbwaga kiete ngotika bengo gotebi wiki ngima igo togochukwa bato gusanga amonere omotelia yakorokunga Lydia Scarlett Nyairabu na ilitandira kwa muroka kangina right na tocho gusanga komo asentunda ya gatato imego sasima gwetera ase enchira ya matera yes asante sana asobokoreri igoto skato gendare sange karangari kia gwe namba esimino erega gwa TV na bwe gwetera se mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na bwe gwetera se website yetu ya www.ndizitv.net no ranyara kwa bago sange karangari kia go amona intio twakoganairie oborigererio buyana boigo pali moko genda go sasima mbaroro bonde bago soka bali sima nyite gora mnyoka wale bara tangana kwanza parali na kikanisere waede asenaro konyora chikanisa nande chitarete nenera paka chigwa kanereti lazima balisi baraika mapema barose landi rodi asiekire morango abashirike bataraja anyway twakwa niryo sasimo kuya asoko genda nyasaye anyara kwa kwa abana baito mba kulita matema yes igoro balia ba tari gukora ba gukora history wikira mba kulita abande bakure Wednesday bali ba gukora mangana Greek physics na geography yes nini physics na ba gukora bo mwario litukore juma e wiki igo kibago chaka e wiki eye na ki orocha balisia tobaganiria maya abana baito all right tobaganiria maya abali bairanira ase chinga igoro na rocha libusongo ne chitauni kataga iga sanduke kabisa chiboli chi box cha bana wali bakolera matemu karibu nyumbani asengencho yokoneka manyara ko mugo sanga amana nto baiboli baito bunere botambe ga kitobe maiso to nyara ko botogosira bana baito emetinyi yebere
teri emeteji yecheche gusanga muna abana baito ase chinka irali bagali kuba kwanera erinde tonyara kuba togo basegeta nabara bukimwe ko muri sengete onyara kuba to siekira no gusaba emambia bono tiga twegene tusabe na barianya kubwata muchando igene tusabe tatinya sana yamuna singi nchubi ya bwao waturendira se emambia iga guika chinse chiga waturuseri aria abire chabegete ase burimo boito kandi tugwakira byamano bono waturaire twakorera umururi werese twasabire nga atinya saa tinganiria seriagwa urisiseni na liyamo kwa mukoro kuya samani mainto yobo Kristo wetane nsatinya saa twarete abamintu bari bogwata bamwe basirire chifambiri chigasenye kolera muno twachibikira samabuka utatinya saa nyara ko uguchiwanira na gwetera nsatinya saa kabomoremia wekene amintu bari bagwate michanda asugumi muburiga abara gutwabaretera asure atinya saa baruwanirire gwetera asiri tari yaho banyara ko babakorora okoboko kwawo okoremeremo ntokwiba gusabira tatinya saa bari abamintu barasobokorera sisa bateyega ase echume babere bawo gusaba bayikeranya magani abasubuma bwabo sisi nigeta sindi kya Ndizi TV management nabaria batenene tegeta senyeke bawo semia n'ikisemi kingiya elivanya saye bakini obakorera eli bayikere chinkora chinyingi bamyirenga nokoronsi korenga na unurochera ko wenere serere Yesu Kristo uyoro motorito amina sante kegima abalisia kimokwenda kune begeta sendi kya Ndizi TV mogotwerera maiga ngaira rogocho bakarje morisi naongo masereta Victoria Sabato ne yaki Sabato yere ya Bazadas we had a rotation okay Sabato ne Sabana. Ya bana. Asante sana. Pia mbona singin choko na abana baitoli baga ambassadors youths. Maite program kibasi kire igana kire tu atayata ngantoko bana inturi jidimo no. Onya abana ba chire igama basuko no babera mona intwe. Tubungwa tokire Sabato na bara banyara ka bago sasima. Banyera. Obaite kara bakonyera muri stick banyera ikuruma mpiki lesson pakano emagoro ba Bible study. Toko tebangane Sabato ya bana use ambassadors akine kwanyara balisi kabisa ni ntubate Bible study ni ntubate lesson ni ntubata matangazo. Anyway, takuga niligo sasi moku yango ira nande asentunda kwa ira wale kontenga mbato kero komo kwa leaders college siji wote usiende mbali tutarudi badai kala tuna ko batoko sanga amonere ala totebinere sabari yayo hotel. By the way ametoka mbali na matera anyare ko bagosokia singinje aga mananche nigo are amatera anene akonyara ko bago kuna chingoro je tabalisi bai asa chikanisa tuakire time yogo sasima wetera senchira ya matera munyara ko mugo seni watogenda somotimoko gwera nande asentunda ya gatatu tugenda ko ba tugusangama naye amen amen Ndizi TV Obwansu Gusii Spexels Opticians abubale clinic kiagudika imeyo muchukisi nkuru bare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi elweyemo.